Hello ripengrang, saksatai rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Da·alba anga bijak song·name ia gal·dako song·gen. Angni gal·da noksam nokdil galgipa gal·dako akkolame song·gen. Buring bang·engaha, buring dikengjok. Angni ja·a mataoni anga ia gal·darangna dange on·na man·jajok. Ode anga gal·dako ake ra·angskaengaha. Na·tokming song·gen, gal·da na·tok. A·palni na·tokming song·namenga. Gal·dade bewal dongachim, chingna ma·mongde chu·ongaiachim, dakoba anga dange on·na man·jaenga. Ia gimikon samrarasajok. Akmanaiaha iara da·ode chu·ongaigenok. A·bani gal·da aro dorai. Mabade gal·dade a·bani ong·ja, indiba doraide a·bani. A·bani doraiko brerikjok sotbongani. Tari man·aiaha, song·na ready ong·jok. Song·atengaha da·ode. Jo·e ra·chenga angade pangnan skanggipa. Direct chi rue song·ja an·tangde. Gal·dako jo·e ra·chenggen, doraiming jo·drimatengjok. Gal·dako skanggipa gal·dararako jo·e ra·chengba nambatachim, anga doraiming jo·drimatengaha. Jo·arangde ong·aengjok, chirang dipangengaha. Gal·dani chi dipaona jo·e ra·anggen. Chi dipangengaha iara, gal·daba minnangengjok, gal·da bon·ekaengjok. Video ka·tonggipa dongjaemingna, anga jaksamsa ka·emingna, video-rang name clear ong·jagipa, name ka·na man·jaha. Asolde tripod nosto ong·emingna. Da·ode gal·da jo·a chirangde dipaijok, chi ruatengaha. Chiko dorai minna gita ruataha. Da·ode chicha ba·engjok. Adita ru·ute song·ani ja·mano anga na·tokko sikataigenok. Ia na·tok, a·palni na·tok, fry ka·e donako song·atenga. Da·ode iako song·e ra·angskaigenok, minaona. Da·ode chicha ba·engjok, na·tok sikaoni chi chaengaha, dikemina karirangko puatengaha. Kariko nangna gita, chu·ongna gita pue ra·angaha. Minangengjok bijakde iara. On·tisa bitchi dongkalen song·gen. Asolde bi·sarang dongemingna agepile ra·nakoba name nikprotja. Minangengjok tosu tosu dakaiaha bijakde. Minaha iara. Iarangsan da·alni video-de ong·aigen, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.